Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulima kan agtalna kayon. Tayrugi tayon ti sarsarita tayo an napauluan. Ti tabungaw. Idion una na apanawen obing, addamay sa alakay, anatayag kan nabiskad. Iso ni bungaw. Naanos, managtulong kan nataer. Ngamno apay, nga awan ti babae amangayat kan kuana. Nga isumatan ti pakaburiburan na. Iti may nga aldaw kan. Nagpuskulmatan ti ropang, tata? Di mat imbagakon kan kaadi ka ay ayaten? Ay ayatan ka, ana. Iso ang maawatan na kuma. Ibagam noon niya taramidag, tapno maayat na klaan. Uray anya ti aramidam. Dinto mariing tiriknak amangayat kan ka. Amumat siguron ti makagapo. Anya nga minti makagapo aya. Jak kayat ti makiasawa iti lakay akaskan ka. Ana, Iso amawatan na kumamat, tata. Pampanunutak lang mat ati pagsayatak. Iso asapay kumata di nakagura. ala. Anya nga iti maaramidag, no talaga adi nakayat. Sapay la ko mga rod, tamakasapol kanto iti lalaking agbalin anapudno ken ka. Apay analiday ni bungaw, apaman ang nakapagsarita kayo. Anya nga iti inaramid mo kan kuana. Awan mo ti madingay naramit ko kan kuana nanang. Imbagak lang kan kuana, ajak tumaayat, gaputa jak kayat tilakay. Kasta ka de. Wala nang. Ipilit namot ngamin ti agdaton. Imbagak lang arudan ajak ay ayatan. Apay, di mo amo aya nga iso ti kayat ni tatang mo apakiasawaam. Anya? Kayat yu amaki asawak itilakay? Uray lakayon, tanasingput mo't. Awan ti maibagami kan kuana. Gaputa nagagat kan managtulong pay. Basta, jak kayat ti makiasawa kan kuana nanang. Jak lakit ti kayat ti mga sikaso itilakayan. Iso ang maawatan dak kumamet, nanang. Kat no nagtaer, apay ngay adi mo kayat. Uray pa'y nga tan na taer wenno baknang alakay. Basta jak kayat ti makiasawa itilakay. Napahayak manen. Jakon malagip no mano ababa iti nang pahay kanya. Apay nga taasaan da kakayat, kat nataarak man. Tinasayad. Idjakon ti agayat. Sana balin niya agmay-may sa nga agbibiyag. Gapo talakayak matan. Ni, asino nga taday tangaw, bay? Asinigak man. Nay, kaloy. Si kamot gayap. Apa nagsangsangit ka? Di pa'y nga minsimang put dagiti dadakkel ko na panayay bantay. Kat mabisinak una yun, tata. Kastay. Sumurot ka kanya kanya balay, tapakanan ka. Agpaiso, tata. Wen, barok. Ala, umay kan. Onya, nabsog ka kadimot laeng kaloy. Wen, tata. Adapay ti dadumay tama balin alutwo na si dahin. Yawid muntong. Tapno at dati si dahin nyo kadagiti dadakkel mo, ah? Agyaman ak unay, tata. Naganos kayo. Awanan yaman na baraw. Agawit kan. Simang putmut siguro dagiti dadakkel mo. Lora, inton malpas tang aglaba. Kayat mo ta mapantay iyayan ni tata bungaw. Ha? Apay mat kaloy.
Inta makipangan ijay ayan na. Taado tinaimas amakmakan. Adda nga ta, Kaloy. Padasin tala ang timapan a. O sige, kartingan tangarod ti aglaba. Mapantaman pa syaron ni Tata Bungaw. Nabayag mo't ajak nakit-kita. Kailiw ko mo't akasarsarita. Tanaanos alakay, Kaloy. Nabayagan da ito arik-rik na agbakit. Apay ngay, ta sa anak matlaing niya gimbag. Panagkunak, kat banbanog munday talakay. Takasanumat ngamin, aging ga kay tirabrabi, numapan ka ijay bantay. Sapay awan ti kwarta tayo, ta ipa-ospital ka kuma. Agimbagak tumatla siguro Agam di kagdanag, agkararag kakitay. Nanay, tatang, agluto at kumangam awan mo't gayam bagas tayo. Wan nga rod anak ko, awan gayam ti bagas tayo. Nina anak, mapan kapay laeng ijayan ni Pari Bungaw. Inka umutang kinkwanay ti kanentayaw. Para iti daytoy alawas. Bayadak tumutla nga pa man na makatrabaho ak. Nanang, mabalin ka di ada kayo lang ng timapan. Diyak kaya timapan iti ayan ni Tata Bungaw. Siya lang ang timang bantay ka ni Tatang. Apay ngay anak ko. Basta, mabain na ka mapan iti ayan na. Iso nga anusan nyo lakuman timapan, Nanang. Kumusta ka, pare Dolpao? Pare, mayatong tiriknak. Pasensya kan Ta di mi pa'y mabayadan ti utang may. Sa nabalay, ikarigatan mi abayadan iti mabiit paray. Di mo pang panunutan day ta, pare. Baybayan niyo. Ay, paray. Ado pa'y ti irik ko nakadulay. No kasapulan yun tao. May kayo lang mangala. Ay, paray. Oh. Apay akitanak iti kasta, pare. Ay, awahan, pare. Pampanunutik lang amin. No, kaya nakakumati anak ko apakiasawaan. Ay, nagsaya at katkuman. Pare, di mon panunutan day ta. Naaklon kon ti kasta agasat ko. Ngawan ti babae ang mangayat kanya. Paray. Iso alipatan tayon day ta. Ne, da kayo mo't Tata Bungaw. Sa dino tinapanan nyo? Ijay ayan da Dolpao. Si Kalora. Nagkapwam. Apay kasla nabambanog ka. Napanak di nga to, Tata. Imbaundak dagiti dadakkel ko amapan mangkita iti uong amasida. Ngam awan mo tinakitak. Iso ana ba nugak laeng? Kasta ay. Itinasayaan. Sumurot ka kanyak balasan ko. Ado tinateng ko iti balay ta nagburasak iti kalman. Mapalin nyo si daon dagijay. Ha? Ala, umay ka. Ni, Laura, sa dino tinaggapwam? Nagadon dagitaan natang nga igam mo? Naggatangam ka dagita? Diyak kinatang dagitoy. Impadawat dalaang kanya. Ni, asino ay tinangdawatam ka dagita? Kan, ado ka di pa'y tinabati? Padumawatak man mat. Ni Tata Bungaw. Adupay at tinabati. Sige, mapankalat ta dumawatan. Ha? Ay, nila kay Bungaw mat gayam. Diyak mapanan. Oh, apay ana pa uli magkamatditan, manang. Ingkan adupay tinabati anatang ni Tata Bungaw. Ay, saanan? Ala, agawid tan, Laura. Ha? Apay nga'y manang? Basta, agawid takit din. Ay na. Kalaat matanda ito'y amarik na. Gapungat ta. Tadan edad ko. Sapay awan ti kakabagyak apagpatulungan. Ay, marigata na katalagan.
Diyos ko. No nadanon nun ti kanitaw. Katnaskan nga pulang kung tibukod ko abiyag. Sa apay ko ba? Tandan to ti pakalaglagipan kanyak. Dagiti tao anatulungag. Si pupusak mo't at tumulong, Diyos ko. Kasanupay ang maaramid ko dahita. No nadano ng tikadeng ko. Iso asapay la ko ma. Tasandak to ang malipatan. Dagiti gagayim ko. Kanayon to ko ma ang malaglagip da. Oh, Kaloy, ang nadam day ta igam mo a kaldero Ang mga no maibalang. Itadtapay mo't day ta ni Tata Bungaw. Di ka kadiagdanag, Lora. Ngam, aguray ka. Kasla awan mo't ni Tata Bungaw. Wan nga paiso. Ni, nakalukat ti ruangan ti kalapaw na, Kaloy. Ang mga no nakaturog, Lora. Umay ka. Aginayad ta. Ta sorpresain ta ni Tata Bungaw. No anya ti bagana. Ala, sumrektan, Lora. Oh, sige. Ni, Kaloy. Ha? Nakaigdang agpaiso ni Tata Bungaw. Akuray ka. Ha? Apay ngay. Kasla saan mo ito nga kutkuti? Mabiit laang, Lora. Tapikak man. Tata Bungaw. Tata Bungaw. Adda umay maitadkin ka. Merindaam. Lora. Ni Tata Bungaw. Saanin nga kutkuti? Anya? Wan, Lora. Nataisan ni Tata Bungaw. Mas daawak bakay. Nabayag ajak nakikita ni Pari Bungaw Di mo imay dito'y balay. Ay nalakay. Amumatan. Nagagat day jay. Ang mga numakumi-kumbet. Wen, amok day ta. Ngamuray no nabanog. O may latag pa siya dito'y. Nabayag mo ajak nakikita bakit? Tata Dulpo! Tata Dulpo! Day. Apay Lura, kalaw. Nagtartaray kayo maging masidag kanyak. Kaloy, ibaga mo, darasam. Tata Dulpo! Ni Tata Bungaw! Nakita medyo kalapaw na! Nataisamot din! Ano yan? Ay, una yan. Imanmat ni Pari Bungaw pa kay. No naamwak la ko mga darikrik na sinarong karak ko ba? Kat tinulungak. Ay, wan nga rod lakay. Day tatirigat na no awan asawa. Kan kakabagyan. Awan ti mga sikaso kan kuana. Wan nga raud. Tata! Kasano nga ay? Itabon tayo yung tibang kay ni Tata Bungaw. Ay, wan kapsat. Mala, agtitinulong tayon. Ay, bakit makitinulong tamay? Tabon tayong tibang kay ni Pari Bungaw. Ay katun alakay. Tawan ti sabali nga agtitinulong. No saan ada tayo nga agkakaruba. Apay nanang, malaglagip yu kadipay laeng, day di Tata Bungaw. Diyak ngamin malipatan ti kinaimbag na kada tayo, anak ko. Isong aging gaita, malaglagip ulat ta. Makita yu ita, nanang. No napilit dak idi anak ki asawa ken kuana, di balo akitan. Saan siguro, anak ko? Tano na ki asawa ka idi ken kuana. Adda na nga si kaso ken kuana. Ala, husto day tan nanang. Saan nga iso ti pagsaritaan ta? Tata Dulpo, anya nga taday to'y nagtubo dito'y tanamday di Tata Bungaw. Wen nga agpaiso, Tata Dulpo. Nagdadakkel kan naglilinis dagiti bunga na. Wan nga raud.
Kasla masidamay. Masida nga ta dayta, tata? Dayta tijak amo paraw. Mala, di yo parparutin dayta Dagiti ruot laeng ti parutin niyaw. Kitain tayo man no masida dayta bunga na. Nagdakkel, ken nagatidog ti bunga na. Ti panagkunak, masida dayta, Tata Dulpo. Nagpintas pa'y abuy-buyaan. Mala, basta kitain taw. Ay, gayam, kaloy. Damagin kayo man. Anya nga tati panagan tayo ti dayto aruaw. Kwa, Tata. Tangay dito'y tanam amis mo ni Tata Bungaw tinagtubuan na. Anya nga tano panaganan tayo iti tabungaw. Ha? Tabungaw? Wen, Tata Dulpo. Takayat na asawan. Tata Bungaw. Ha? Nay, mayat dayta na panunot mo akalaw. Mala, manipod nga rod ita. Panaganan tayon iti tabungaw. Kas panglagip tayaw, iti daydi tatayaw abungaw. Iti nakaita naman daydi lakay bungaw ubing at dati nagtubo amula. Kat dita, pinanaganan da nga rod iti tabungaw. Bueno ubing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Romel Sarmoyan. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet ken agnaknak man kayo, aggagat ken agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.